Pozdrav tankisti, dobrodošli na moj kanal Svijet sekundarnih sirovina. Sa vama je Heruim89. U današnjem videoklipu pokazat ću vam neke stranice koje ja koristim ujedno dok igram World of Tanks. Olakšava mi negde onako posao, a i onako da pogledam svoju statistiku. Nije loše. Prvi sajt koji bih izdvojio jeste, ne rangira među prvim, ali onako meni je barem najjednostavniji. Uvijek možete da updateate svakog trenutka vašu statistiku, da pogledate kakva je. To jeste votstat.org. Znači ukratko sve. Znači evo, mi ćemo sad updateovati za ovaj trenutak, mada nije se ništa drastično menjalo. Sada je 3.5. Sačekat ćemo koju sekundu. I vaša statistika je sad učitana, ništa se nije menjalo, ništa nisam igrao. Znači imate sve tu ukratko, koliko borbi imate, tandere mandere, koliko medalja ste osvojili, detaljno tenkovsku statistiku, koliko posto pobjede imate sa heavyima, mediumima, lakim, toliko bitno, ali ono, ovcima i artiljerijom. Sve sažeto i ukratko što se tiče ovog. Kao što možete vašu statistiku da pogledate, ako možete i drugom igraču, ali za to je najprecizniji ovaj sajt ovdje, votlabs.net. Znači ovdje je sve od A do Š. Znači vidite i sami Clan War statistik, company statistik i ukupna statistika. Ovdje možete pogledati, znači ovaj banner je dobar, znači tipa možete sad, da li hoćete sa belom pozadicom, najbitno je crna, meni je crna gotivna. Znači ovdje je vaš banner sa ukupnom statistikom. To kopirate i nalepite to tamo gdje je potrebno da se nalepi. Onda istorija klana, gdje ste bili. Znači ima i to. I ovdje normalno s kojim tenkovima igrate, to jest s kojim tenkovima ste sve igrali. Lijepo je to sve prikazano. Onda tank statistik, sa kojom nacijom igrate najviše, potom sa kojim tipom tenka igrate i sa kojim tirom najviše igrate. Sa onim kojim ja igram najviše, koji sam ja igrao. Ja sam sa peticom igrao, što tad nisam imao premium, a i počinio sam da igram. Znači nije sad da nešto ja sad da znam nešto da igram, ali sad sam onda baš tamanio petice. Najbolje sam igrao sa njima, mislim najbolje se zarađuje i dan danas, a i onda. Dobro. Onda win rating je prikazan što se najbolje može prikazati. Znači sve na jednom mestu. Malo jest ovaj sajt buguje, mislim ne buguje, nego treba mu izvjesno vreme dok ga učita. Drugi sajt koji bi preporučio, koji koristim, jeste votcc.com. Znači to je sve sažeto za jedan klan. Koliko igrača ima, koja je statistika klana i ono što je najbolje, koji su svi igrači u tom klanu i sve sažeto i precizno i ukratko predstavljeno za svakog igrača, koji tank ima, s kojim najbolje igra, vidite ovdje po statistici. Znači svi igrači su na jednom mjestu, ne morate da švrljate za posebnog, jako je dobro odrađeno. To je što se tiče ovog.
sajta. I posljednji sajt koji je jako dobar i koristan jeste Map Tactics. On je jako koristan pred početka planskih bitaka, tenkovskih četa, mislim tenkovskih četa. Koristan je u svakom slučaju, nema deko da luta, međutim dešava se i ovako, znači tipa lik ode do WC-a, dok komandir objašnjava gde kud da ide, gde kako zašto i tipa lik dođe pred ulazak u borbu i pita gde ja da idem. Tako da džabe njemu ova map taktik, ali dobro. Znači ja nemam sad nalog na ovom sajtu vam pokažem kako to funkcioniše, ali nebitno da ste vi registrovani ili na ovom sajtu, vi možete svakako da posmatrate onaj ko pokazuje gde treba da se postavite i tako dalje. Znači tipa kad se napravi to, on pošalje tamo na TeamSpeak ili gde već taj kod, to jest šta već, link, uđete i automatski vidite sve ko je tu prisutan s ove desne strane. I sad driver upravlja gde, kako, šta, kud, zašto ja tamo, zašto ti ovamo. Znači bukvalno ovako to bi otprilike izgledalo, samo što vi imate još tu neke funkcije, tipa da postavljate ikonice heavy-a, mediuma, lakih lovaca i artiljerija, manje bitno. I sad smjer gde se ko kreće, blinkate, vozite ovo ono, pokazujete, oni svi gledaju, svi zadovoljni, svi srećni. Ovo u obliku keba krabe ovde koliko vidim, zanimljivo. Jeste keba kraba. Ovde oči ovde, nebitno, skroz nebitno. Znači sve ukratko ovde nacrtate, predstavite, ako se to tako postupi kao što ste objasnili, bit će super, mada retko ko da poštuje. Dobro, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Nadam se da sam nekim igračima pomogao što se tiče ovih sajtova, veoma su korisni u neku ruku. A ja vas tenkisto i do narednog viđenja pozdravljam, želim vam svako dobro, sretno, spretno i vidimo se u narednim klipovima. Pozdrav!